frumvarpinu er í fyrsta lagi lögð til breyting vegna skattlagningar vaxta af skuldabréfum sem slitabúin gefa út í eigin nafni sem lið í fullnustu nauðasamnings við kröfuhafa sína. Nánar tiltekið er lagt til að allir vextir af slíkum skuldabréfum, þar með talið afföll, verði undanþegnir tekjuskatti í hendi raunverulegs eiganda skuldabréfs sem ekki ber ótakmarkaða skattskyldu á Íslandi. Er búið að finna út hversu miklum tekjum ríkissjóður er að verða af? Verði frumvarpið óbreytt að lögum, eru áhrif þess á ríkissjóð óveruleg. Þetta hérna mál er í sjálfu sér eins og sandkorn í stóran haug af sandi þegar kemur að því að meta áhrifin af þessu öllu saman. En síður þegar að búið er að upplýsa það hér og hæstvirtur fjármála hefur ekkert hafnað þeirri röksemdafærslu að vegna tvísköttunarsamninga þá munu kröfuhafar sem að hafa heimilisvesti í Bandaríkjunum og í Evrópu ekkert þurfa á þessu að halda. Þetta er fyrir tortólaliðið, þetta er fyrir þá sem að eiga peninga í skattaskjólum. Eigum við að hjálpa því fólki, mér finnst það ákaflega erfitt. Og ég tel að þegar að menn skoða þetta í þessu samhengi, þar að segja að þetta er undirbúnis aðgerð til þess að sýna fram á að menn geti uppfyllt stöðuleikaskilyrðin, að þá sé það sem við erum að ræðum hér, sem sagt skattlagningin á þeirri útgáfu skuldabréfa, eins og nokkur samkvörn í stórri sandfjöru. Þetta er lítið mál. Og þá er spurning mín bara einfaldlega þessi, og ég ætla að setja hana í þann búð, að ef eitthvað af þessum kröfuhöfum eru í skattaskjólum sem mörg eru í heiminum, til dæmis á Tortóla, og þá er spurning mín, virðulegu forseti, beint til hæstvirts fjármálaráðherra þessi, er þá verið að gefa afslátt líka til þeirra sem er í skattaskjólum? Og ég hef ekkert tekið afstöðu í þessu máli með tilliti til þess að einhverju kunni að vera á einhverjum af þessum eigum sem háttur þingmaður nefnir hér. Frú forseti, já, þá höfum við það að séu einhver kröfuhafar sem vilja skrá skuldabréfi sín í skattaskóljum í heiminum, þá mun lýðveldið Ísland gefa þeim afslátt af þeim skatti. Þetta finnst mér dálítið merkilegt og kannski ennþá merkilegra vegna þess að það er þá ríkisstjórn Sigmundur Davíðs Gunnlaugssonar sem heldur betur ætlaði nú taka á hraðgrammasjóðunum sem er að framkvæma þennan gjörning. Það eru bara einn hópur manna sem að græðir á þessu og það eru þeir sem eru með fjesitt fólkið á einhverjum skattasniðgöngu eyjum, skattaparadísum eins og Cayman eyjum eða Tortóla. Og hvers vegna á að vera að nota þetta ferðalag til að koma í gegn einhverju smyglgósi handa Tortólaliðinu? Og ég spyr háttvirtan framsögumann, hvers vegna er nauðsynlegt að grípa til þessara ráðstafana í þessu frumvarpi? Varðandi afdráttarskattin og þá undan þá sem hér er lögð til, þá er rétt að árétta það að það er nú þegar til staðar í lögum afsláttur eða undanþáa, ekki afsláttur, undanþáa frá afdráttarskatti. Það eru tiltekin fyrirtæki hér í íslensk sem að hafa þennan afslátt. Sá afsláttur kom til á sínum tíma vegna þess, svo undanþáa kom til á sínum tíma vegna þess að þau skuldabréf sem gefin eru út af til dæmis íslenskum orkufyrirtækjum, íslenskum bönkum og fjármálastofnunum eru tekin til viðskipta á markaðstorgum erlendis. Þessi markaðstorg, þau taka ekki til viðskipta skuldabréf sem bera vexti sem að áhvílir skattur inn í framtíðina. Telur háttvirtur þingmaður að ákvæðum afdráttarskattinn muni nýtast Tortóla liði? Og í öðru lagi er breytingin þá nægileg til þess að svo verði ekki. Breytingin sem nefndin gerði á ákvæði frumvarpsins snýri ekki að neinu Tortóla liði. Mér er ekki kunnugt varandi seinni hluta spurningarinnar hvort að eitthvað Tortóla lið er eigendur að kröfum í þessi slitabú. Við fengum og spurðum bæði sem ráðuneyti hvort að það væri hvort að væri ríkissjóður færi á mis við einhverja tekjur með þessu reynda þá.
og svörin voru á þá leið að það væri ekki gert ráð fyrir því, það væri kannski ekki hægt að útiloka það gjörsamlega. Þegar uppi staðið þá var ekki tilefni til þess að leggja stein í götu þessara slitabúð við að gefa út þessi skuldabréf vegna þess að væri einhver möguleiki af einhver 0,1% þessara kröfa að var í Tortóla eyju heldur að reyna að liðka fyrir því að þeir geti fengið þessi bréf og þau geti í kaupum og sölum og þannig geta þeir hugsanlega sýnt okkur líka meiri sveigjanleika í samningum við okkur eða það sem kallað er lifandi samtal. Ég skil það svo að ákvæðum afdráttarskattinn sé gerður sérstaklega af kröfu og sniðin að þörfum kröfuhafana. Ég skildi hann þannig, hann staðfesti það.